Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler-eu arkhof, bawle zale-eu arkhof, muiqlar parlar-eu arkhof, muiqlar sanrlar-eu arkhof, muiqlar jaqlar-eu arkhof. Haleluya! Daef teumirnae khoerjeq dzeurlaf ngae nyiq khof ghae-awr nae-euq ardanq bae-eu sanqbof, arlawq, deuvma 51-anr-aq, deuvma 1-anr nae 50 keuvni, tiqdeuv sair tiqdeuv, jawrnan tiqjawr-anr tiqdeuv, tiqdeuv-anr dzawgeuf ngaq jeq yur yur-aer, nyiq khof ghae-awr nae ardanq bae-eu sanqbof dzawjir ma, arlawq. Nar, maeqhu paw aqgeu dmq aqgeu pur dzaw-eu laer yawkaq-anr, arlawq, haeq heugar iqnan sanqbof heudmq-anr nae maeqle, arlawq. Bawle zale-eu daefzir aer sher. Arlawq, heugar dzawdeuv 12 deuv-anr nar, heudmq geufmawf-eu tsawrhaq deuq nar, tiqdmq tiq yar baf taef-a, arlawq. Nar, maqsiq zeur-awr nae cawqdeuq-anr bifnaeq-eu khawf zawr muiq-eu lafsawq mae, arlawq. Te khoerjeq lafbui mirkhanq-anr jawr-eu saqlaqma miqpyar nae-euq dawq ghaq lawq naeqlaf-awr nae ardanq bae-eu dawq ngaeqtaq-awr nae boftaq-euq mae, arlawq. Teumirnae heudmq-anr 12 jawr dzawgeuf ma, arlawq. Heu dmq-eu lafkhoer-aq, yawluiv luiv-aer ya aer nar, yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq nga. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 lafkhoer, arsiq khoer ghoeq siq aqjeq jeq-a laer tiqkawv lof-aer ma. Arlawq, aqjeq jeq-a laer tiq nyiq smr, ghoe-awr gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Teumirnae teu ghoeq siq dzawdeuv tiqdeuv-anr tiqsiq, arlawq. Aerkhawf, ardanq bae gar-aq dzawdeuv nyiq deuv-anr-aq, iqnan-aq, daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq, arlawq, ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต laer ardanq bae-awr nae aqkar jan-aq, daefzir muiqlar parlarni Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav, aqdui ya mr-eu dzerdzaq jav laer, arlawq, nar arsaq saq-ir-eu deuvma dzawdeuv 12-aq, bawle zale ni aqjox-aer yajanr la laer, arlawq, dzawdeuv 12 deuv-anr-aq, arlawq, heudmq-anr nae maeq ma de. Teumirnae, aerkhawf teudmq laer aer nga laer-aq, dawqtawvluf yaerbof yaerdawq-eu lafkhoer nae dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq, yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf-eu ma, arlawq. Teumirnae heujawr-anr aqjeq garkawv ya dzaw-a laer taq-ir dawq-anr nae, ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต Aqkar dawq-anr nae tiqpov par-aer ma. Daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu baoq khoer, maq lavmuiq nya-eu tiqjeq maqjav-aer, maq lavpar nya-eu tiqjeq maqjav, jan-awr nae hageuf nar, aqyawf-anr ghoe nar, arlawq. Mirnae mrshawq ngar narhaq mawf nya. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq bimuiq lar mawf nya, aqjeq biparlar lar mawf nya, arlawq, aqjeq muiqlar parlar mawf nya, aqjeq artiv gurlar mawf nya, maqmuiq-eu aqjeq byaerdzae mawf nya, yawmuiq jeq aqjeq bi anrlar mawf-eu nya, artiv aqgeu dzerdzaq-anr nae gurlar mawf-eu nya, arlawq, haeq khof shuif dovle nar mar ngar dzaeq arpyar daq mae nae, arlawq, tsuif nuikhof-aq, khoerjeq heujeq heujeq khoerjeq laer, arlawq, de, nawr muiqlar mawf-eu, parlar mawf-eu, artiv gurlar mawf-eu, dzeurlaf ngae khof lof-aer maqghae ni, khof shuif dovle-euq lof-aer, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf paq-aer, aqjeq muiqlar parlar mawf nya. Nawq nuima lafkhoer sharnoeq taq-awr nae, haeq tiqkawv lof dzawgeuf kar-eu, arlawq, aqjeq aqjox-aer parlar nya la laer, arlawq, tiqghaq nav nar, yawtsur tsur-eu khoer yawjeq jeq-ir mawf-a, ลดน้ำหนัก ngar khawf tiqghaq ma, aqcawq-anr taq aernaeq de. Mirnae, tov-aer lof-aer nga laer-aq, tiqnan dovle ngae 5 khof กิโล. Aerkhawf, teunav nar maqdzaeq-ir nya le. Aerkhawf maqtsur lar nar, jawrsar dov nar, nuikhanr shir ma. Aqmeq. Teumirnae, tiqghaq nav nav yawtsur tsur khoer yawdzae dzae-ir mawf. Tiqghaq nav nav nuilae lae-eu khoer jurgaf ni ghae lar mawf arlawq. Maqsiq tiqghaq nav nav heughaq aqdir nar nuilae lae maqngeur nga. Aqyawf yabar dzaq-awr nae khoerlof pyeuf-ir hawr nae, yabar dar nya nga laer aqyawf muiqlar-euq mae laer arlawq. Tiqghaq nav nav sheuq yawshuir teu yawba balar mawf. Ngaq-anr sheuq yawshuir navmaqtser guvlar-aq, saf baef laf-eu khoer lawr. Aer maqngeur, saf baef laf-eu navmaqtser dawqdoer ngaeq-eu lawr, maqmuiq-eu dawq ngaeq-eu, aqcawq-anr coeqler paq-aer ngaeq-eu arlawq de, bi shawrlar lawr arlawq. Myavmyav ni-aq, yawqnav nav khoer yawba balar mawf-a lawq. Tsuif nuikhof-aq mir nuikhof navmaqtser balar ni laer arpyar daqtaq-eu jawrlaw maqsiq heugar arlawq. Teudeuq khawf maqmuiq laer maqngeur-a arlawq. Aerkhawf ni, myavmyav ni nar, haeq ngar daefzir parlar gar lafkhoer paw nuima taq-eu arlawq, aqdui-euq shaevdzeuf heu muiqlar parlar ni gharduq, khoergar ghaq bif mawf nya. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-awr nae, arbawr bawrzaq pyeuf-eu teu, arbawr bawrma malar-awr nae, arsiq siqle-eu daefzir arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeufni, nawr aqgeu dzerdzaq-anr nae aqjeq muiqlar parlar mawf nya. Guiqlanq shar-eu paw laq, yaerbof gui-eu paw laq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu laq, aqcawq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu laq, aqjeq janr-eu paw muiqlar parlar mawf nya, aqjeq janr mawf nya laer, nawq-eu nuima lafkhoer nawr tser mr hawsher arlawq. Muiqlar parlar-eu daefzir laer aer ngae tiqjawr uqshoe aer-eu lof-aer, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 de tiqkawv lof-aer aerkar-euq arlawq, hawhaw-aer de tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq heudeuq mae. Gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawqha muiqjeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, arsiq heu ghoeq siq anr-eu garnae de, smr dzanqdzanq nya, smq bymr bymr nya, khaqsaq smq saq birpav nya. Ardanq bae-eu saq nga laer mar-iq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar za-eu jeq. Nyiq saq tiq saq-aq, aqcawq naeq-aer cawqcawq ngae ya anr jeq. Smq saq tiq saq-aq, yawqha-anr yawqha dzoeqdzaq yamr-eu arsiq deuq de. Haeq ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer naeq-aer cawqpae taq nar, gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq teu-aq, aqyawf yawf zalar mae. Aqmeq. Ngar aernaeq nya, nawr laqkhaq maqcaer, nuisar maqza, gaq-eu jeq maqanr nar, Miqyaer-anr nae jawrkaq taq-eu taf nar, heudeuq byov ya. Hawr nae, nyiq saq tiq saq aqcawq naeq-aer cawqcawq nar, heu smr jeq ya anr-a. Nyiq dzanq tiq dzanq, nyiq saq tiq saq, aqjeq nga aernar, tiq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, nyiq, ghawqshaq gaq-eu, smr, yawmuiq jeq mrnaeq-eu, heu tiqtiv sar tiqtiv gorler-a de. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu nar or-eu lawr. Tiqpov ngar tiqgar bawqdzaq gar ir-euq, ngaq-euq narkhan paw tiqdeuq nuir taq-anr nae jawr-a le. Nar khoer dawq ja ja nya khoer, dawq ja ja nya laer ngar narkhan paw arcuiv laer ciqpyawr haw-awr nae tersar yawkhav nya de laer, dawq maqngaeq nga laer lawr myavpyawq khoerlof aernaeq ma lawr. Nar par ja nya le khoer, heupov-aq myavpyawq mrtanr naeq nar, hmq laer maqaer nga lar, arcuiv-aq mrtanr naeq ma khoerjeq, ngaq-euq myavpyawq nae yawzanr arcuiv irdov-eu jeq mae. Khoerlof mrzanr naeq khawf par ja nya nawq khoer-aq. Teumirnae sanqpov tiqpov laer ciqpyawr nae ir ngae-a, tiqghaq khoergar jawr khoer taeq-awr jawr lar laer ciqpyawr, aqja heughaq khoerjeq aqcawq mirkhanq nae oe mirnae dawq ya yurdov naeq nga de laer aernaeq laf mq nga lawr. Arlawr khoerpov-aq daeq-eu laer dur-euq khoerpov-aq, laeq law mir-a, arcuiv cuiv nae meuq nar laeq-ir law mir-a laer nar khoerpov-aq ghawqshaq gaq nuima anrlar nya. Ghovshaw nuima anrlar nya. Yawmuiq nuima anrlar nya. Nymr pov-aq ciqpyawr nae haer Nymr pov ngar ghaq jir-euq aqyawfmaf ngaeq taef ma, ngar jir par ngaeq lar-iq. Uqsoer saqlaq maeq khoer ghovshaw maeqlaf teuq yawmuiq par jamaeq naeq ma laq laer par nar laer siq. Nar ngaq maeqshi jawr deuq ngaq-anr jir mrtanr mrtanr hawlar maqnga. Ngaq nae aqcawq-anr janrnaeq-euq lof arlawr nymr pov-aq. Teumirnae, de, or coer-eu nar, ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu nar yawmuiq jeq janrnaeq-eu arlawr. Khoerngae pov-aq, ngar ghaq ghae khoer khoerghaq bi ghovshaw ler mawf mirnae lawr dawqmaeq maeq gar. Teumirnae, de, aqcawq naeq-aer cawqcawq le laer nar, or-eu jeq ya anr, nuinoeq ghawqmanrni noeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu nuima, ghawqshaq gaq-eu nuima taef maqngeur, yawmuiq jeq janrnaeq-eu de. Teumirnae tiqghaq tirghaq cawqcawq ngae tiqjawr ya or-aq, ghawqshaq yagaq, yawmuiq jeq ya janrnaeq-a. Yawmuiq jeq janrnaeq-eu teu lafdzawr dzawr-eu, lafdzawr dzawr-eu sher. Uirhuiq huiq luf ma nawmaf uirhuiq huiq-a sher, uirseuq seuq-a sher. Maqmawr lar nya laer teu ma arlawq. Teumirnae, lafma diq gar yadaq nga, lafma diq sher. Lafdzawr dzawr sher. Haeq heu mae ngar aernaeq nya. Arpoeq maqbif gar aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu, arpoeq pyur maqjir gar aqcawq-anr muiqnaeq jeq janrnaeq-eu de. Teumirnae, jeq dzanq tiqdzanq-aq, aqcawq-anr cawqcawq ngae ya anr-eu jeq aqjeq jeq-a laer, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu hawr-eu, yawmuiq jeq janr-eu nar, smr dzanq tiqdzanq nga lar mar-iq, yawqha-anr yawqha dzoeqdzaq mr-eu, yawqha-anr yawqha Miqyaer-euq maeqshi, arlawq, nuisar of of-aer laqkhaq caer caer daefnya ni aqjeq ya anr la aernar, sarjax zif-eu nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu haeq heu-aq, yawqha-anr yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya-eu heu-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq shaevdzeuf nga. Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf, Miqyaer aqjox ghae la, Yeqsur aqjox ghae la aernar, Yeqsur-euq lafkhoer-aq, arsiq heudeuq ghoeq siq luf byan nga. Teumirnae aqdui Kalizaq ma laer aernar, Yeqsur Kali lof-aer dur-eu yawzaq zaq-aer ghae Kali, Yeqsur-euq Kali shaevdzeuf heudeuq aqdui-euq daefzir lafkhoer yabi urle-a de. Yawshawr saflar heudeuq urlarni aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Teumirnae heugar tiqpov par gui ma, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 tiq nyiq smr, muiq-eu saflar arsiq heudeuq mae. Gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arlawq. Heu-aq, yawshawr saflar-eu arsiq, muiq-eu saflar-eu arsiq, saflar-eu arsiq nga. Arlawq, aqdui saflar-anr ghoe-awr nae daef nar, arsiq heudeuq siqle-eu mae arlawq. Arsiq laer aer ngae tiqjawr smr jeq jav arlawq. Ardanq bae-eu jeq-aq marmarni arsiq arlawq. Jur of dae nar, ngar dae laer maqaer nmr naq laer maqpar aer nya arlawq. Aqgaf arsiq, kavtaev, ok. Teu-aq marmarni arsiq. Nar arsiq laer aer ngae tiqjawr zaqdeuq uvdeuq-anr khawf aermawf-aq de. Arsiq, aryoeq laer kurtaq-eu teu yaerbof lafkhoer zaqdeuq uvdeuq-anr, zaqdeuq-anr khawf, zaq jawrle gar khawf aermawf-a arlawq. Nar, aerkhawf aqduimaf iqnan-aq haeqgar smr jeq tiqjeq-anr aermawf le. Saflar-euq arsiq arlawq. Saflar paw arsiq nar, arsiq khoer ghoeq siq yawkawr kawr tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Maqsiq nawr tsermawr sher, nawr aqgeu hmq aqgeu siq siqmyaq dzaeqluf-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nar tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, nawq-anr aqgeu siq siqle myaq lar paq ghae la? Nawr maqsiqle luf-eu, nawr ya anr lar-eu. Arlawq, shaevdzeuf aqgeu dzerdzaq-anr nae arsiq aqgeu siq, aqgeu jeq aqgeu dzerdzaq-anr nae yamuiq yapar lar la? Aqjeq mirnae aernar, iqnan-aq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga heu, arsiq ghoeq siq heu arlawq. Iqnan mawrlar tiqjeq-aq, gaq-eu maqngeur-eu byaeq-eu jeq-anr yamawr-a. Laqkhaq caer-eu maqngeur-eu nuima paer-eu jeq-awr, nuisar of-eu jeq-anr maqngeur-eu ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq-anr, or-eu maqngeur-eu, arlawq, daeq-eu, cae-eu, lavtanq lavnar-eu, ghawqshaq gaq-eu maqngeur-eu, luvgeuf-eu, caegeuf-eu, yawmuiq jeq janr-eu maqngeur-eu, lavtanq lavnar-eu, lavsaef-eu, sarjax zif-eu maqngeur-eu, sarjax puiq-eu, Nuima nanqyuni ghae maqngeur-eu, nuima huiq-eu, khar ir gar, dawrnaq-aer siq-eu arsiq deuq yamawr-a. Yawqha nuima-anr ghaqler caeq, yawqha khar noeq khar lov lof-aer pyaeqjuq ghae-awr, aqcawq khar daef-eu lof-aer daef-eu khoergar yamawr-a. Arlawq, de teumirnae nawr aqgeu dzerdzaq-anr nae muiqlar parlar mawf-eu teu aqjeq mirnae daefzir maqmuiq maqparlar nya-eu la? Tiq, narhaq-eu dawq de, nawr aqdir parlar mawf ma la? Nawr parlar mawfnya laer aer-eu teu aqdir, arpoeq arnavni bif peuq le, arnavni noeqtsaev le, arnavni parlar mawf-eu le. Narhaq-eu dawq nyiq dawq, aqjox-aer parlar-eu laer siqnya ma la? Aqjox ya parlar la? Aqjox parlar nya-eu la? Narhaq-eu smr dawq tiq dawq, parlar-eu baoq hawr-eu ghaq anr ma la? Nawr taef-aer ghaqler nya ma la? Maqngeur nar nawq-anr cawba naeqlaf-eu aqjeq jav la? Aqsurghaq jawr la? Aqsurghaq nawq-anr cawba-anr nae bimuiq lar nya, bi parlar nya la? Arlawq, haegar yaerdawq khawf nymr-aq, daefzir muiqlar parlar ni laer zaqlanr janr-eu teu lawr, zaqlanr tsov-eu teu, zaqlanr dovlar ni mr-eu heu-aq, tsawrhaq-euq daefzir muiqlar parlar ni hae heu mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae khar ghaenya-eu lof-aer mrluf ma de. Nar ghawqmya ghaq-euq daefzir muiqlar parlar gar yamawr mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aerkhawf, tiqghaq navnav jawr-a. Maeq gar maqnarhaq geuf-aer, nuima maqpan, nuinanq nuiyu maqanr, aqdir maqmuiq maqpar lar mawf nar, yawqha maqha geuf nar lawr, maqpar lar nya. Aqdir parlar mawf-awr, aqjox-aer ya parlar la laer siqnya-awr nae, hae, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lof-aer, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghaq-anr ghoe-awr nae, muiqlar parlar nya mae laer aernaeq mawf nya de. Aqdui-euq daefzir bimuiq bipar lar-eu baoq jav mae. Daefzir bimuiq bipar lar-eu baoq jav-eu mae aer sher. Aqgeu gar jav-a taq. Ba Irsaqleqlav mirkhanq-anr laf, Aqmeqlika mirkhanq-anr ya ir paq. Heu aqgar jav nga laer irnov par irtsaf ghae ma lawr jav mae de. Jav-awr nae jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq daefzir muiqlar parlar-euq gar yamawr mae. Baoq laer aer sher. Taq-ir dawq nar ฤทธิ์เดช arlawq. Paqlav dawq nar power. Paqlav teu aqkaq dawq-anr yur nae arcuiv yur pyawv ir-euq jeq nya arlawq. Aqkaq dawq baoq laer aer nar aqyawfmaf power laer aer-eu beu arlawq. Teumirnae pae nya arlawq. Nar Heqlesav dawq nar dunamis aer nga arlawq. Hae khoerjeq yaerbof-eu lafkhoer baoq laer aer ngae tiqjawr, mqbae mir baebae-eu Miqyaer-euq baoq laer aerkeuv taq tiqpov sair tiqpov. Nar Morseq nae iqner iqmalavshav-anr, aqdir aernar Morseq nae maqngeur-a, Miqyaer nae, Miqyaer tanqshar ngae tiqjawr iqner iqmalavshav khoer bi pavlar, daefzir lavmuiq lavpar-eu, daefzir bimuiq bi parlar-eu baoq jav mae. Baoq khoer-aq Miqyaer-euq baoq mae. Nar Miqyaer-euq baoq aer-eu-aq uqshoe aerlof-aer aqcawq mirkhanq-anr ir nae maqngeur de. Haeq heugar jawr nae aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqdui naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrluf-eu Miqyaer mae. Aqyawf mqbae mir baebae-eu baoq khoer, iqmalavshav-anr khoer gheupav-euq baoq khoer. Aerkhawf yaerbof teu-aq yaerbof yawoer lafkhoer nga arlawq. Aerkhawf yaerbof yawshuif lafkhoer Miqyaer-euq baoq laer aernar, aqjeq-anr aer nga laer aernar, gar tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Mq hawr-eu mir-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu baoq, daefzir bimuiq bi parlar nya-eu baoq-aq, Miqyaer-euq baoq, Yeqsur-euq shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu baoq, Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq mae laer smq pov aer kar-euq tiq nyiq smr. Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq mae tiqpov siq. Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq mae tiqpov siq. Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq. De, teumirnae Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq khoer, nar-eu bi taqler-eu teuzawr muiq nga. Zanqler paq-aer ghae khavjeq-aer ghae jeq. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu khavjeq-aer ghae jeq, baoq zanqler paq-aer ghae jeq aqjeq nga aernar, Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu, shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq baoq, Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu baoq mae. Aqmeq. Miqyaer baoq teugar ghoe ngae tiqjawr, haeq teu mae. Nawr jan-awr hageuf nar, Miqyaer nawq-eu daefzir lavmuiq lavpar nya-eu. Daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-euq baoq teu, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 19-anr nae 20 lafkhoer aertaq mae. Arlawq, teumirnae Erpersu deuvma 1 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, mq-euq khoertav Miqyaer Kali-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nuima taq-eu lof-aer aqduimaf nuima yataq de. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, ngar nawmaf maqjav-eu jeq bijav larni guiqlanq shar-eu maqngeur. Nawmaf jav-eu jeq aqjeq javluf le, aqjeq zataq-eu le laer siqnya larni guiqlanq sharluf ma laer-aq, aqduimaf ghawqmya pov yawmuiq aqjeq zataq le laer maqsiq nyani jawr-eu gar, haeq nar khoer aqjeq la aernar, baoq teu aqdui zataq-euq maqsiq. Aqduimaf nymr lafkhoer jawr-eu yawzanr zanrtsuini jawrmawf mya laq? Zanrtsuini jawrmawf mya laq? Maqjawr mawf nya. Haer maqjawr mawf mae, miqdzaq jeq ghae maqpan le. Miqdzaq larkeuv taq mae. Miqdzaq tawv-anr jir taq mae. Aerkhawf aqjeq yajanr la aernar, haeqgar ปลั๊กไฟ jawrgar nae taev laer bya laer lawr. Miqdzaq larkeuv jir taq mae de. Yawzanr-euq lafkhoer taqpar jawr. Miqyaer-euq baoq nawq-eu daefzir lafkhoer tawv-anr jir laf ghaq-eu mae. Nawr pan-awq. Pan-awr nae bi byalar-awq. Miqyaer-euq baoq hageuf ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir yawshaef byalar-awr, maqmuiq-eu jeq muiqlar-awr, yawmuiq jeq par muiqdzaeq lar-eu mae. Arlawq, teumirnae haeq heu yawqha-eu gharduq khawf guiqlanq shar-awq. Tiq ghaq tirghaq gharduq khawf guiqlanq shar-awq. Ngaq-euq guiqlanq shardawq aerma, yaerbof dzawzaq gar mrcawq aerma, sanqbof dzawzaq deuq gharduq heu ma. Yawqha Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu teu aqjox-aer muiqlar, aqjeq jeqbir za le, yawmuiq jeq aqjeq jeq za le laer maqngeur ni noeqtaq-awr nae, bidaef geur-awq, bidaef poe-awq, bidaef muiq-awq. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq baoq, Miqyaer-euq baoq, arlawq deuvzaq 20 de. Miqyaer-euq baoq khoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqmyan gar mr laf. Yeqsur Kali lmqbymr lafkhoer shirtaq-awr bafpaq taq-awr nae jav ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq heulof manr-euq maqsiq, heulof manr maqngeur dur. Aerkhawf ngar aqjox manr-euq maqsiq laer maqnoeq dov nya mirnae heulof jan ma lawr. Arlawq, Yeqsur baftaq-awr, lmqbymr lafkhoer baftaq-awr jav gar Miqyaer-euq baoq gar mr-eu maqsiq, miqdzaq lof khof oe-eu maqsiq. Maqngeur nar, saeqlaerseur-eu lof oe-eu lawq maqsiq arlawq. Maqngeur nar Ultraman laer oe-eu lawq maqsiq. Aerkhawf aqjox oe-eu lawq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer baoq khoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-eu mae. Khoertaef maqngeur, aqyawf-anr sheuq-awr nae mqtav mirkhanq-anr sheuqdav lef-eu mae. Arbar tiq ghaq nav tawqtaq lawnmr-a arlawq. Yeqsur yargaq gar, arlawq, haer heu nga, shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu baoq. Teumirnae maqmuiq-eu jeq lavmuiq nya-eu baoq mae. Aqmeq. Muiqmawf-eu jeq muiqlar nya-eu baoq mae. Nawr jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, baoq laer aer sher. Power laer aer sher. ฤทธิ์เดช, dunamis. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq baoq laer aer-eu teu-aq, Heqlaqsaq dawq nar dunamis. aqcawq-anr taq aernaeq de ngar ร้านกาแฟเปิด pannar, Dunamis Coffee laer myanr laer aertaq le de heugar bisiq bi gaq ma de. Aqjeq mirnae aernar, Dunamis aernar aqjeq laer aermawf la aernar, haeq teu nga, dynamo, dynamo laer aer-eu teu lawr. Lar mir laq? Dynamo teu Dunamis nae lar-aq aqjeq laer aermawf nga aernar, แหล่งกำเนิดไฟฟ้า miqdzaq bif-eu dawqpaeq duqpur, baoq-eu dawqpaeq duqpur nga. Teumirnae, Dunamis Coffee dawr nar, ghawqshawr shaq-aer jawr khoer kaqcaeq la. Yawqjeq ngeur khoer beular shawr. Arlawq, myaqdae nae boeqkuv dov can khoer nymrpov-aq, khaqtsaev lof laqkhaq caev-a. Dunamis aqjeq mirnae, miqdzaq oe-eu mirnae lawr, miqdzaq byalar-euq yawshaef byalar-euq mirnae, nar, hae, gardanr tsoeq-eu kharngeur-eu jeq haeq heu, ngaq-euq cawq khoerpav เมืองแม่เมาะ จังหวัดลำปาง heugar วิศวกรใหญ่ geuf taq-awr nae jawr mae. Aqyawf ja naeqlaf ngae zanqler paq ghae nya khoer, arhuini anr gar aqjox mrluf-eu. Aerkhawf teu zanqler paq ghae mar nga dzaeq, Miqyaer gar mr-eu mar nga dzaeq, zanqler paq ghae dzaeq-a. Aqmeq. Haeq heu mae. Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq dynamo-anr nae aqduimaf-anr tsoftsaf anr taq-euq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, yawshawr saflar jawrle taq-awr nae, aqyawf dynamo naeq-aer, mqmir-euq dynamo, mqmir-eu miqdzaq bif-eu dawqpaeq duqpur-anr tsoftsaf taq-euq mirnae, hae, maqlav muiq paq nga laq. Yawzanr yawshaef byalar-awr, gapyav taq-eu khoer tsofmuiq nya-eu baoq, maqmuiq-eu jeq lavmuiq nya-eu baoq, maqshawr-eu jeq lavshawr nya-eu Nar, Miqyaer-euq baoq dunamis laer aer-eu teu, dynamo taef-aer maqngeur, dynamite teudawq-anr nae lar. Dynamite aernar aqjeq-a, baqpur bisiq, arlawq, ระเบิด, dunamis coffee aernar, arlawq, khoerngae tiqjawr-aq maqbym bym lar-awr nae, maqluv nanr khoer luvlar shaw-awr nae caev jeq mir-a, arlawq. Aerkhawf, dunamis coffee maqngeur, dunamis yawshawr saflar, yawshawr saflar-euq dunamis haeq teu mae. Nawr ร้านกาแฟ dunamis maqpan nya khawf-a ngae, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae tiqjawr, yawshawr saflar-euq baoq teu-aq, maqmuiq-eu jeq-anr deuvpaef deuvpav nya, bawpaef bawpav nya-eu, tanqpaef tanqpav nya-eu. Aqmeq. Teumirnae ngaq-anr jan nya. Aqkaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr siqduq dzaeqlar-awr, Miqyaer-anr ngaeq-aer nar ngaeq-aer ghae-eu ghoelar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a, Miqyaer-euq dunamis yamawr taef-a, zanqler paq ghae jeq, khav jeq-aer ghae-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq, nargawr taqler-eu jeq, Miqyaer-euq gharduq-aq shaq-eu jeq maqngeur-a. Aerlawr khawf aqdui aqyawf-anr ghoe ma laq? Aqyawf nae tsoftsaf-awr nae aqdui service khoer pan ma laq? Aqdui hageuf ma laq? Hae, baoq teu nae nga, dynamite-euq baoq nae, arlawq, heubir khawf zaw nya-eu, heubir teu aqjox zaw nya la aernar, gheuka lar-eu ghaq-anr ghaqler-eu baoq tanqdav le. Narkhan paw gheukhof-anr gar ghaqler-eu maeqhu paw ir-eu ghaq nae, baoq nae ghaqler-eu mirnae ir nya. Teumirnae hae ngar ghaq bif mawf nya. Yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe nar, yawzanr yawshaef byalar-awr, maqmuiq-eu jeq bawpaef bawpav, bawbyov jir nya-awr tsiqshawr nya-awr nae, Miqyaer nae nawq-anr bi irkeuv mawf gar nawr irkeuv nya mae. Nawr yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe nar, Miqyaer nae Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe nar, ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe nar, daefzir muiqlar parlar nya mae. Arlawq khoerjeq daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-euq baoq tiqpov par gui ma. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 19 nae 20 keuvni tiq nyiq smr, aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-eu garnae bi ghofdaef lar-awr, mq-euq khoertav Miqyaer-anr Kali-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Teumirnae siqnya lar-awq. Nawq-euq lafkhoer, Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr yawshawr saflar nawq nae jawrluf nar, nawr dunamis za-euq mae. Ngar dunamis za-euq ma aer sher. Ngar baoq za-euq ma. Ngar miqdzaq za-euq ma. Pan nar ghaq mae. Pan nar geuf nya mae. Aqmeq. De, haeq heu siqnya lar. Nawr zaghaq-euq mae. Miqyaer nawq nae jawrluf mae. Nawr Miqyaer baoq zadzeur-eu mae. Nar haeq baoq khoer aqjox muiqlar. Arnavni huiq-eu nga, arnavni muiq-eu nga aernar, aqjeq-a laer, Miqyaer-euq baoq Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf shir-eu gar nae bi ghofdaef lar hawr, mq-eu khoertav Miqyaer Kali-anr aqyawf-anr armar paw binuir-euq mae. De, ngar yawawq awq-aer ya aer-eu mirnae ghofdaef lar-euq baoq laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq. Nar Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-eu taef maqngeur, mq-eu khoertav ciqdav-euq baoq nga. Arlawq, dynamo, dynamite dawqtawvluf gar mrlar ngae tiqjawr, yawshir bawbyov ghae-awr, bawpyaev ghae-awr, bawdzae ghae-awr, yawdaef jeq bi anrlar-awr, yawzanr bawdzae ghae-awr, yawshaef bi dovlar-awr, yawdaef jeq bi anrlar-awr, Miqyaer-euq maeqshi sheuqdav lef-eu mae laer aertaq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Haleluya! Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yawmuiq jeq, haeq heu mae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-euq dawqmaeq taq-eu lof-aer aqdui mrnya ni, mrmawf ni, mrmawf-eu nuima anrlar nae mrnya ni, nyiq jeq luf, mrmawf-eu taef maqngeur mrnya ni, bi anrlar ni, Miqyaer nawq-euq lafkhoer gar mrluf mae jeq aqjox mrluf nga aernar, haeq heu mae, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq, yawshawr saflar-euq baoq, Miqyaer-euq baoq, arlawq, guiqlanq yawdzanr Miqyaer-euq baoq laer khawf aer-eu aqdui-euq lafkhoer gar mrluf mae. Teumirnae, haeq ngar narhaq-eu dawq-aq heu ma. Nawr Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq teu, Miqyaer nawq-euq nuima-euq lafkhoer gar bimr ma laq? Miqyaer nawq-euq nuima lafkhoer gar bimr nar, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anrlar-awr nae mrnya lar mae. Teumirnae Miqyaer taqdaeq laef, yawqhar yawqha tser mr haw. Ngar aernaeq nya, aqduimaf-anr muir-eu smrpyawq jawr-a. Naef saqdaq murjur jur lar, mirtsaq maershuir shuir lar, shiqshaq maerjuir juir-a. Haeq heu aqdui-anr lavtsoeq lar-eu. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui-anr bimuiq bipar lar mawf-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Yeqsur Kali lof-aer bidur lar mawf-eu teumirnae, nawr khawf Yeqsur Kali lof-aer durlar mawf nar, Miqyaer-euq baoq heu-anr hageuf-awr, arlawq, siqnya-awr, ngar zataq ma, ngar zmq nya larni, arlawq, baoq teu-anr ya zmq nya nga, arlawq. Maqsiq, aqzaq zaqzaq miqbeuv baf nar miqbeuv maqzmq nya-eu paq lawr, arlawq. Teumirnae miqbeuv ya zmq dzaw, bafpur miqsiq ya zmq dzaw maqngeur nar bawpav lar-eu maqsiq lawr, arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu aqyawf siqnya mawf nya jeq. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 10 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kali-anr hawr-eu aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya mawf mir-a. Ngar Yeqsur shir-euq garkawv hawr-eu aqyawf ghofdaef lar-euq garkawv siqnya mawf nya. Arlawq, baoq teu-anr ngar siqnya mawf-awr, siqnya mawf-awr aer-eu ngaq-euq daefzir-anr bipyeuf lar mawf nya, bibyan lar mawf nya. De, nar uqshoe aer maqlawr nga. Baoq teu aqdui zataq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur shir-eu khawf ghofdaef lar. Nar, aerkhawf aqduimaf zataq-eu zataq le laer maqsiq nyani jawr nya, arlawq. 20, 30 khof byanlar ngaq, ngar Gurte-anr มหาวิทยาลัยมหิดล nanr dzawdzaw jawr ngae, สะพานหัวช้าง laer kur gar, สำนักกลางนักเรียนคริสเตียน laer kur gar jawr le. Nar teu สะพานหัวช้าง teugar คลองแสนแสบ teulof yawf mae. Jawrlaf ni baef laf-eu laer. Nar, lawrdzmr uqmov aqpiq tiq ghaq Khoergar jawr jawr-aq hawshar shar dzaq-eu arpiq, bawqkeuv kharngeur jeq yawoer kharngeur jeq nae nymr tsov taq-awr nae, nymr tsov taq-awr nae, khoergar jawr-eu khoer, tiqdeuq navnav aer-aq 20 30 khof byanlar mae. Nar, ngar hawshar shar dzaq-eu tsawrhaq-anr deuq-anr narhaq hawle de. Armyavni zalar la aernar, maqza lar pir-a laer. Tiqnan ngaq yar tiqpar laf lar tav maqza lar laer. Teumirnae hawshar shar-ir saef nga lawr. Gar jawr deuq-aer nuinoeq ชี้โพรงให้กระรอกหรือเปล่าเนี่ย Aerkhawf, ผิดกฎหมาย arlawr maqbi shar. Aerkhawf arhu arnan nar, ghawqmyani jawr nae heulof sharluf-eu mirnae, hawshar shar-eu tsawrhaq nar aqpiq heughaq jir heulof shar shar 20 30 khof yawduq maqbaw armyav khof laer. Nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, heumyavni byanni-euq aqpiq heughaq oedov maqya mawr-a. Heumyav nan dzeur-ir nar, aqpiq heughaq oedov maqya mawr-eu lawr hawr khawfni-euq yawsaf yawbuf bidov le-aq, yawsaf yawbuf baeflaf-eu dovle nya laer hawler ngae-aq, aqpiq shirtaq-anr nae gar nga. Nar khoergar dawqpae jawr deuq ur guv-ir jir-awr nae-euq, khoergar-euq เทศกิจ deuq kur-awr nae, yawmaf maeq tsanq tsanq-awr nae, lar-awr nae, aqpiq khoer mawrdo baf-awr nae khoertaf nar, aqyawf nae jawr-eu nymr khoer pyav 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 nar, pyav-awr nae, aqyawf naeq-eu yuf-eu jacif laer peuq dov nga. Hawr, hawr, myavnuiv ja dov-ir, maeqoq mirtsaq-anr ga tov paq-aer zanqler taq-awr nae, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae aernar, aqyawf 20 30 khof byanni aqyawf nae hawqshar shar taq-euq khoerdeuq lawr. Hawqshar shar-ir nar zalar nar, dzaeq-anr, dzaeq-anr, dzaeq-anr taq-awr khoer, guihaw ngae-aq, smq saer oeq saer baf dzaeqni byan-a jeq khoer, arma ma ma ma, khoergar jawr deuq, aqyawfmaf-euq nuima dawq ngaeq-eu gaqlar lar nar, arma ma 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 ma, arma ma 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 ma, laer ngaeq-eu ngeur dur-a lawr. Smq saer oeq saer baf khoer, aqyawf jacif uqmov yurtaq-awr nae, nan dovle ngae, hawqshar shar shar-aer, ghawqshar shar-aer, pyur teumyav jav teu ngae-aq, nymr khawf zeur nya, zaqkhav khawf par cu nya-eu bui nae, aerkhawf, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, ghawqshar shar-aer, uqshawq paw dovlar nar hawqshar shar-ir-awr, uqcif taw dovle nar pyur khoer yurtaq lar-eu, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, arma ma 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 ma, arma ma ma laer aer nya ma. Arma ma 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 laer aer-eu, armyav pov ma le. Tiqpov aqsur aqma nymr nya dzaeq nga laer haw ma. Arma ma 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 ma. Naqler-awr nae aer-eu aqsur aqgeuf nga jeq. Nawr teu aqpiq khoerghaq-anr aer maqngeur, yawqhar yawqha aer-eu mae. Ngar aernaeq nya. Nawr aqyawf jawr aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq narhaq-aer nawq-eu jacif uqmov shardawv taqler. Yawmuiq jeq za khoer nawq-eu jacif uqmov shardawv taqler-awr nae, tov bi jav cawv-eu laer ma laq? Teumirnae ngaq-anr yaerbof dzawzaq maqaer, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq maqaer, nawq-anr aer maqngeur de, nawq armar paw jawr-eu ghaq-anr aer, or kar kar naeq mawf nya nga. Arma ma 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 ma. Miqyaer-euq dawq teulof dzaw-eu maqghaq ni, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu maqbaw ni, Miqyaer-euq guiqlanq teunav za-eu maqbaw ni, nawr nae irshaq irkov shaqshaq-ir mya laer ngaq nae shaqjir mya tiqghaq-iq ngaq lof maqshaq, mirtsaq khoertav shar-eu jeq ngaq nae shaqjir shaq mya, shaqshaq-ir mya-iq. Noeqpov noeqpar ma. Noeqpov noeqpar. Noeqganr lar. Nawr aqjeq zale, nawr aqjeq javluf le. Noeqganr lar. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 19 nae 20 keuvni tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-awr, mq-euq khoertav Miqyaer Kali-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. De, nawq nae za-euq teu, Miqyaer-euq zaq laer tsawrmyanr za-euq teu, yawshawr saflar nawq nae jawrle-euq teu, nawr baoq zaghaq dzeur-eu mae. Yurdov laf-anr nae zmq-awq. Nawq-euq daefzir-anr nae yawshawr saflar-eu arsiq teu bisiq le-awq. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 10-anr tiqkawv lof aer kar-eu tiq nyiq smr, ngar Kali-anr hawr-eu aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya mawf mir-a. Siqnya mawf mir-a aer khoer-aq, zmqnya mawf mir-a. Nanr nae yurdov yurdov-aer, ya narhaq mae laq, Miqyaer dawq ya narhaq mae. Narhaq-eu taef-aer maqghaq ni, ya narhaq-eu lof-aer daef-ir kar-eu. Daef-ir-awq. De teumirnae, ghofdaef lar-euq baoq teu aqjox-aer muiqla. Ghofdaef lar-euq baoq teu aqjox muiqla aernar, ardanq bae-eu jeq de. Ghofdaef lar-euq baoq-aq, dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีตออกไป De, haeq heu-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Dzeurlaf ngae, nawq nae maqmuiq maqjaq, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv kharmr-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr, nawr Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq hageuf nar, Miqyaer-anr jan nar, Yeqsur shir-eu gar nae ghofdaef lar-eu baoq khoer-aq, nawq-euq iqbax dawqtawvluf-anr sivbyov jir naeq nya-eu mae. Nawq-euq yawcaf yawnuiv, nawq-euq guqdzaq lar-eu jeq, nawq-anr cawdzaq lar-eu jeq, nawq-anr iqbax naf-eu yawqjeq navluf-anr, teumirnae dzeurlaf-eu jeq nae nawq-anr taqpar bikhaeq, taqpar bikhav laf. Dzeurlaf-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr uqmov bidzeur-awq. Aqmeq. De teumirnae maqngeur nar ghawqmya ghaq dzeurlaf-eu jeq nae bikhaeq luf-aq, dzeurlaf-eu jeq-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer nuinyir nyir-eu, ghawqshar shar ghae-eu, nuima maqsar-eu, nuima maqmuiq-eu, ngar khoer baqdanae maqmuiq nya or-e, maqpoeq nya or-e laer yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq khoer, iqbax naf-eu jeq pyeuf-ir taq. Nawr Yeqsur jan nar iqbax maqpar naf mae. Yawqhar yawqha iqbax taqpar taq lawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, aqjeq laer, dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr mae. Nawq-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr nya-eu baoq anr mae arlawq. Aqgar nae siqlar la aernar, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 14 aer-eu, aqdui-euq khoertav iqbax taqluf-eu sanqbof khoer-anr aqyawf sivdzae-awr lafyaq-euq khoertav taftaeq byov-euq mae. Naef saqdaq, aqdui nae kharmyawf-eu, kharkhoeq-eu, yawdoer jeq kharngaeq-eu, kharmr-eu boftaq nga. Khoerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur laer aqjeq jeq gharduq, aqjeq jeq ngaqbur ngaqli aqjeq jeq mrbanq la laer, ngar tsoeqler ma de laer, darkawq lafyaq khoertav aqyawf nae tsoeqler-aq, shirdan ler-aq, shaqdan ler-aq, daqdan ler-aq, hae, ngar daqdan jir-eu mirnae naef saqdaq-or, nawr ngaq-anr sheuqghaq teu taf, iqbax taq-eu sanqbof teu taf ngaq-anr yabif naeqlaf mae. Ngaq-anr bifnaeq laf. Ngaqli-euq iqbax, ngaqbur-euq iqbax. Aqjeq mirnae aernar, ngaqbur ngaq-anr jan ma hageuf ma laer aer dzeur-awr, ngaqli ngaq-anr jan-awr ngaq-anr hageuf ma laer aer dzeur-eu mirnae, nawr maqpar bi yurtaq, hae yurlaf laer-awr nae, hae teu gharduq khawf shirdan ma, heu gharduq khawf, heu gharduq khawf shirdan ma, teu yur-awr nae, darkawq lafyaq khoertav taftaeq ler-eu ma laer. Haleluya! De teumirnae, nawr nuima maqjir ni ghawqshar shaq-aer nawq-anr iqbax taq-eu, nawr nuima maqsar ni nawq-anr iqbax naf-eu, nawq-anr kan-eu, nawq-anr maqsar-eu tiqjeq nav javlar la? Yeqsur aqyawf-anr jan nar te, Yeqsur-anr jan nar, aqyawf aqdui iqbax-anr yur-awr nae darkawq lafyaq khoertav taftaeq ler ma. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 14 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Aqdui-euq khoertav iqbax taqluf-eu sanqbof khoer-anr aqyawf shivdzae-awr lafyaq-euq khoertav taftaeq byov-euq mae. Haleluya! Arlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, aqdui-euq yawbanq yawlaeq khoer aqyawf nae taftaeq byov-euq ma laer aer mirnae, Yeqlaqmir deuvma 31 deuvzaq 34 aer-eu, aqyawfmaf-euq iqbax maqpar noeqtaq naeq ma. Miqyaer-euq dawq de, Miqyaer nawq-anr heulof-aer naeqluf mae. Nawq nae yawbanq yawlaeq aqgeu jeq mr-euq taqtaq, nawr Yeqsur-anr jan-awr nae Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq nar, nawq-euq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq-awr nae, nawq-euq iqbax-anr maqpar noeqtaq ma jeq. Teumirnae, haeqgar dzawgeuf ardanq bae-eu jeq smr jeq-anr taef na de, yawqjawr yawq ngaq jeq aer lawr. Aerkhawf smr jeq, smr jeq-anr nae ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer tiqkawv lof dzawgeuf ma. Tiq nyiq smr, ghofdaef lar-euq baoq dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr shivbyov nya-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีต arlawq, nawq-euq iqbax khoer-anr tsiqshawr nya-eu baoq anr mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr heulof-aer noeqhaw maqlaq? Khoerlof-aer maqjanr-euq nmr-aq ghaq mir-a. Aqjeq ghae janr-eu siqnya. Khoer maqjanr nmr ghaq mir-a, maqkhoeq lawnmr ghaq mir-a, maqmyawf lawnmr ghaq mir-a, maqir lawnmr ghaq mir-a, maqjanr lawnmr ghaq mir-a. Ngar heulof-aer mr lawnmr-aq ghaq-eu mae. Khoerlof-aer maqmr nmr ghaq, heulof-aer mr lawnmr ghaq, heujeq mr lawnmr ghaq, heulof janr lawnmr ghaq-a. Cawqcawq-aer ngar beu maqjanr nya. Ngar mrlaeq-eu mirnae maqshir tiqzir yadaq mae. Haeq heu-aq, jaqmyawf-a de. Nawq-anr teulof-aer noeqlar-awr nae ngeurle laer noeq-eu ngeur dur. Aerkhawf, nawr Sanqpaq Yeqsur jan ghaq-euq taq nar, haeq heu-aq, jaqmyawf pyeuf-ir shawq mae. Yawtsaq yawdawr-aq, Miqyaer dawq nae aertaq-euq khoer mae. Nawr jan nar, nawq-eu daefzir gharduq heudeuq-aq, nawr yangaeq paq-aer ghae-eu dawq maqpyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq iqbax mrlaeq-eu yawlaeq yawca yawbanq yawlaeq dawqtawvluf-anr shivbyov jir-eu baoq anr mae. Teumirnae maqsiq iqnan haeq heugar myavnuiv nuiv tiqkhaeq nuiv taeq sher uqduq tanqmof-anr ngar guiqlanq tiqpov sharnaeq mawf nya. Irkanr paw jawr-eu deuq khawf ni, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, haeqgar iqnan nawq-eu dawq narhaq luf-eu garnae-euq, dzeurlaf ngae mrlaeq haw-eu, laeq-ir haw-eu, nuima lafkhoer maqsar-eu, nuima lafkhoer kantuiv ni ghae-eu, nuima lafkhoer khaeqluf khavluf, nuima lafkhoer arcav nae paftawf taq-eu lof-aer, smrcav nae paftawf taq-eu lof-aer puirpyaeq-eu jeq maqjav ni yawdaef daeflaf-eu gar Aqda-or, or, iqnan nawq-eu guiqlanq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Nawq-eu baoq teu-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, ngaq ha daefzir dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq yawqjeq navluf-anr puirpyaeq naeqlaf nya mae, ghaqler nya mae, shirdzae dzir laf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma de, nawr darkawq lafyaq khoertav ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pi-awr nae taftaeq ler-euq mirnae, shirdzae byovnaeq laf-euq mirnae, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawq nae puirpyaeq-eu jeq ngaq ha hageuf ma. Nawq nae puirpyaeq-eu jeq ngaq ha hageuf ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De, Miqyaer nae puirpyaeq-eu jeq hageuf yawq. Aqjeq mirnae Miqyaer dzeurlaf-eu jeq-anr shivbyov nya-eu la? Aqjeq mirnae shivbyov nya la aernar, Yorhaq deuvma 19 deuvzaq 39 Yeqsur aer-eu, mrluiv jir-euq ma. Iqbax khoerjeq khawf, heujeq khawf, khoerjeq khawf, heujeq khawf, khoerghaq-eu khawf, heughaq-eu khawf, nawq-eu khawf, yawqghaq navluf-eu iqbax gharduq shirdan dzeur-eu ma, lawrdan dzeur-eu ma, tsiqshawr dzeur-eu ma, hageuf nar ghaq-ar, jan nar ghaq-ar, mrluiv jir-eu ma. It is finished. สำเร็จแล้ว Arlawq, ghaqler jir ma, guirdeuv deuv ghaq-eu ma, dzirdzov tsoeq jir-eu ma. Aqyawf tiqdawq mae de, dzirdzov tsoeq ghaq-eu ma, arpoeq bif dzeur-eu ma, yawlaeq-eu gharduq, arlawq, dzirdzov tsoeq paq-aer ghae jeq tsoeq dzeur-eu ma laer khawf aermawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae mrjir-euq gar, mrluiv-euq gar, mrghaq-eu gar jan nar haeq teu mae. Nawq-euq maqmuiq-eu jeq dzeurlaf ngae-eu maqmuiq-eu jeq shivbyov jir naeqlaf nya-eu. Lormav deuvma 8 deuvzaq 1 aer-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yashir taef-a laer yarkhaq dar gar maqpar yadaq. Aermawf-aq, yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq maqpar jav. Naef saqdaq iqbax taq gar taqhar geuf. Aqcawq aqjox-aer aer-eu, aqjox-aer noeq-eu, khoer-anr navmaqtser Miqyaer aqjox aer la laer khoergar noeqmawr-awq arlawq. De teumirnae, hae, Yeqsur nae darkawq lafyaq khoertav aqdui-euq iqbax gharduq shirdan gar jan ngae tiqjawr, aqyawf nae mrluiv jir-euq, aqyawf nae arpoeq tsoeqkhof jir-euq gar aqdui za-euq ma arlawq. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 13 nae 14 keuvni ghaqkhaer Pawrluv aer-eu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Ngar tiqjeq-anr noeqtsov taq-euq taef ma. Khoer-aq, dzeurlar-euq deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taeluf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq khoertav-euq lafsawq yurlar-awq laer Miqyaer kur-eu mae. Ngar lafsawq khoer zanya ni, arpyar-anr hawtsov taq-awr dawrcoeni caevghae luf ma. De, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae caevghae-awq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, ghofdaef lar-eu baoq dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีต Uqshoe gui-euq khawf tiqpov par gui ma. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 14 aqjeq laer aer-a laer, aqdui-euq khoertav iqbax taqluf-eu sanqbof khoer-anr aqyawf siqdzae-awr, lafyaq-euq khoertav taftaeq byov-euq mae. Taftaeq byov-euq mae. De, Miqyaer aqdui-euq iqbax maqpar noeqtaq ma laer aer-eu mae. Darkawq lafyaq khoertav taftaeq byov-euq mirnae arlawq. Teumirnae aqdui iqbax sharpyaeq-awr nae jan-awq hageuf-awq arlawq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 tiq nyiq smr, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr tsaq-eu lafkhoer, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. De, jan-awr nae hageuf yawq. Dzeurlaf-euq maqmuiq maqshawr, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv kharngeur-eu jeq-anr iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi tsiqshawr-awq arlawq. Teu-aq dzawgeuf ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, ghofdaef lar-eu baoq dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีต Teu-aq dzeurlaf ngae-euq nga. Nar nymq-mr lawr. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Nymq-mr yamq puq yamawr-eu jeq-anr lawr. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer nar, ghofdaef lar-eu baoq teu-aq, nymq mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน De, ghofdaef lar-eu baoq, Miqyaer-euq baoq khoer, mqbae mirbae bae-euq baoq, iqner iqmalavshav-anr gheupav-euq baoq, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, nymq-mr nawr yapuq yamawr-eu, nawq-anr keuvle teurle-eu shaqzanq gardzaq garkawv dawqtawvluf-anr ghaqler-eu baoq anr mae arlawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, shaqzanq yamawr mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq de. Heu-aq, aqdui-anr bi guv-ir laer maqngeur-eu, nuima bi laeqhmq-eu laer nga. De, yamr-eu tsawrhaq uqyaer maqdae, nanrtsar maqlawf ni yamr-eu tsawrhaq jawr taef-a laq? Maqjawr-a arlawq. De, nar sanqbof dzaw gar sanqbof maqya sawf ni dzaw-eu laer jav mae laq? Maqjav arlawq. Teumirnae, de khoerjeq shaqzanq mawrle ngae tiqjawr maqbi tsawqguv-ir-eu laer Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga laer, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. De teumirnae, shaqzanq yamawr mae. Nymq-mr Arlawq, ma mirkhanq-anr mar ngar dzaeq ghawqshaq gaqlar paq-aer arlawq, sanqpaq sanqma khav-euq mirnae, zaqlanr deuq, mirkhanq zaqdeuq, caev caev yashaq, arlawq, meuq ghawqmya meuq, beuvpyav jir nga, beuvcawv jir nga laer, tsawrhaq ghawqmyani beuvsaef nga laer yagaq arlawq, guirdeuv deuv jav kharngeur kharzaq. Nar khoertiv-anr maqkeuv ler khawf, aqdui khawf yamawr mae nawq. Arlawq, aqdui-anr arpyaq pyaqlar-eu baw, arlawq, tiqghaq navnav ja bu ja doer-eu jeq jav, aqdui-anr iqbax taqlar-eu jeq, aqdui-anr lavtsoeq-eu, aqdui-anr maqghoer-eu, aqdui-anr maqgaq-eu, aqdui-anr maqhaw nanr-eu, yapuq yamawr mae. Nar teu-anr taqzanq ler aer nga Sanqpaq Yeqsur, taqzanq ler. Laqkhaq caer-awq aernar, aqyawf-anr ghoe-awq arlawq, aqyawf-anr ghoe nar, laqkhaq caer nya mae. Arlawq, teu baqdanae laqkhaq maqcaer taqghae. Arlawq, aqjox caer nya la aernar, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. De, yawqghaq navluf guirdeuv yadeuv jeq, uqduq nar-awr nuima smq saqlar-eu jeq yamawr mae nawq. Nar teudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf sharnoeq luf-eu mae. Paqlav dawq nar care laer aertaq nga. God cares for you. พระเจ้า care, พระเจ้าสนใจ, พระเจ้าคิดถึงอยู่, ระลึกถึงอยู่. De, Miqyaer maqngaer ni sharnoeq naeqlaf luf-eu mae. Hawmawr luf-eu mae. Siqnya luf-eu mae. Ghawqshaq gaq luf-eu mae. De, Miqyaer aqyawf yawqjeq navluf siqnya-awr nae nawq-eu garkawv khawf siqnya mae de. Teumirnae, nawr shaqzanq aqgeu jeq-anr yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr kur-awq. Arlawq, teumirnae garnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr, ghofdaef lar-euq baoq nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 35 hawr-eu 37 arlawq. Aqjox aertaq nga laer tiqkawv lof geuf ma tiq nyiq smr. Aqsurghaq aqdui-anr Kali-euq gaq-eu jeq-anr nae lavghawq lar nya-eu la? Yadaq duidui-eu jeq, shaq-awr zanq-eu jeq, khaeq-awr khav-eu jeq, maef-awr shuf-eu jeq, nermyawvni yashaq-eu jeq, guv-awr gaf-eu jeq hawr-eu miqzaq micaer heudeuq-a lor. Aqdui-anr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr, heudeuq dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer ghaqler jir-euq ma. Aqmeq. De, gardzaq garkawv jav ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ghoe ngae tiqjawr, tiqjeq-iq aqdui-anr Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae, Kali gaq-eu jeq-anr nae maqlav ghawq lar nya. Aqmeq. Nawr shaqzanq yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr maqgaq ni nawq-anr byaerdzae-eu maqngeur de. Nawr shaqzanq yamawr ngae tiqjawr, yawqjawr yawq navmaqtser nawq-euq dawqpae par jawrluf-a siq. Aqmeq. Tiq ghaq yufmav mav-eu lafkhoer lawr, uqcif tawtaw le nar, aqyawf iqmalavshav lawrdzer laer can ngae tiqjawr, aqyawf-euq aqkuir paeqzar taef-aer maqngeur-eu, Yeqsur-euq aqkuir paeqzar yamawr-a jeq. Nar teumirnae Yeqsur ngaq nae canluf nga laer siqnya nga lawr lawq. Nar tiqnan keuvlar ngae aqyawf shaqzanq gardzaq garkawv yamawr nae, ngar Yeqsur nae can-ir mae, can-ir ma, Yeqsur ngaq nae canle mae laer noeq-awr nae, iqmalavshav lawrdzer par can-ir ngae tiqjawr-aq, aqyawf aqkuir paeqzar taf maqmawr lar jeq. Teumirnae aqyawf Yeqsur narhaq nga, Yeqsur-or, yawqjawr yawq nawr ngaq nae can mae lawr. Ngar nawq-euq aqkuir paeqzar yamawr-eu ma. Aerkhawf iqnan ngar shaqzanq heulof-aer pardaq luf gar, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr ngaq nae maqcan luf-eu le. Nawr ngaq nae maqjawr-eu le laq? Nawr aqgeu gar jawr-eu le laer narhaq ngae-a, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Aqbur-or, aqkuir paeqzar teu-aq, nawq-euq aqkuir paeqzar maqngeur-a. Ngaq-euq aqkuir paeqzar le. Ngar nawq-anr ciq-awr nae canluf ma. De, nawr shaqzanq daqluf ngae, nawr myavbir dovluf ngae, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqpae jawrluf mae. Aqmeq. De, nawr myavbir dovluf ngae, nawr taef-aer dov maqngeur-a. Yeqsur Kali khawf myavbir dov-awr nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr nae nawq-anr maqbi ghawq-ir-a. Aqyawf aqzawr muiq-awr nawq-eu dawqpae jawrluf-eu mae. Teumirnae-euq guiqlanq shar-awr nae nawq-eu shaqzanq Yeqsur-anr dzawrnaeq-awq. Nawq-euq nuima-anr kantuif ghae-eu, nawr khanqlanr-eu, nawr guv-euq, nawr noeqshaq-eu, nawr nuima nar-eu teu, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawrnaeq-awq. Dzawrnaeq-awr nae aqyawf nae biciq-awq. Aqyawf bawkhanr lafkhoer jawr-awq. Yeqsur, nawr ngaq-anr gaq mae. Ngar nawq-anr gaq ma. Jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae janlar mae aertaq. Teumirnae Yeqsur nawq-anr gaq mae de, aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Khoerjeq zaqlanr deuq lawr Miqyaer gar mr danqbae lar ngae, or, arnavni yashaq-euq maqsiq nyaef nyaef-aer khaeq khaeq-aer saef saef-aer bi tae-aq arlawq. Teumirnae Kalizaq deuq guiqlanq shar mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 29 lafkhoer aqyawfmaf guiqlanq shar aqjox shar nga aernar, Miqyaer-or, nawq-euq kuirlaf zaqkhav deuq nuima khaqduq ni anr-anr-aer nawq-eu dawq maeqnaeq nyani cawba naeqlaf-awq. Shaqzanq taqbi keuvle naeqlaf laer shar-euq maqngeur-a. Jaqbuq jaqdoer lar-eu deuq, nyaeflar-eu deuq, khaeqlar-eu deuq taqbi jawr naeqlaf laer shar-eu maqngeur-a. Aqjeq laer shar nga laer, nuima khaqduq ni anr-anr-aer mrnya ni, yamr-eu jeq nuima khaqduq ni anr-anr-aer mrnya ni, ngar aernaeq nya. Khoerjeq shaqzanq maqya mawrni laer taqshar. Maqza yar, yamawr mae. Yawqghaq navluf uqyaer yadae, nantsar yalawf, lavtsoeq lar-eu jeq yamawr mae. Aerlaw-awr khawf aqjox shar laer aernar, haeq heulof-aer shaqzanq yamawr law-awr khawf, daq coer or coer ni nawq-anr ghoe-awr nae tanqpaef tanqpav nyani. Teumirnae haeq gar khof shuif dovle-eu de. Haeq ngar bi guv-ir laer aer maqngeur de, aer guv naeq maqngeur. Tsuif nuiv khof-aq khof-aq maqawq-eu jeq yamawr nga. Ngar aqjox siqnya nga. Ngar aqjox siqnya nga aernar, nawr khawf siqnya mae. Nawmaf siqnya-eu jeq aer-eu ma. Mir, ngar khawf yamawr, nawr khawf yamawr, aqdui yamawr nga. Aerkhawf aqjeq yashar nga aernar, aqjeq keuvle teurle law hawr khawf, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Yeqsur ngaq naeq-aer jawr mae. Ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae tanqpav tanqpav ma. จะทะลุทะลวงปีนี้ โดยพึ่งฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae, ghaqkhaer deuq aqdui-anr guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu mae de. Tiqkawv lof tiqpov par gui kar-eu tiq nyiq smr, nawq-euq kuirlaf zaqkhav deuq nuima khaqduq ni anr-anr-aer nawq-euq dawq maeqnaeq nyani cawba naeqlaf. De lar-eu mirkhanq-anr smqpu byanni bi tae byov-awr bi tae dov-awr nae, mirnan huqnan-aq, nuikhanr shir gar nae-a, laqkhaq caer gar nae-a. Aqjeq mirnae aernar, lar-awr aqkaq Kalizaq shifpu-euq danzar uiqler-awr nae, nymq-mr aqyawfmaf lar-awr aqkaq Kalizaq ghoercawq khoermur dov-awr nae, arlawq khavma deuq dovlar-awr aqyuif aqtsu laer bawlar-awr aerma, Miqyaer gar mrhuiq ghae nyani gharduq, aqyawfmaf khaeq-awr khav gar khawf yadaq mae. Jaqdoer-eu deuq, lavtsoeq-eu deuq, taedov lar-eu deuq, aerkhawf ni aqyawfmaf zifdan ni khoerlof-aer gmluf gar yamawr ngae, or, ngar noeqpov noeqpar lar nya, daefpov daefpar ma. Aqyawfmaf jan gar hawmawr nae arnav nar-aer jan nga. Nawr lawr nae, nawr jir shaqzanq yadaq mae. Aerkhawf yadaq khoer daq nyani, ghofdaef lar-euq baoq Miqyaer baoq-anr ghoe-awr, Miqyaer aqyawfmaf shar-eu lof-aer ghaqkhaer deuq-anr bif mae de. Teu-aq ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 29 nga arlawq. Aerkhawf deuvma 4 31-anr aqjox aertaq nga aernar, aqyawfmaf dawqtawvluf yawshawr saflar byanlar-awr, nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq maeq-euq mae. Nuima khaqduq ni anrlarni laer shar-euq lof-aer, Miqyaer aqyawfmaf-anr nuima khaqduq ni anrlar-awr nae maeq-eu mae. Teumirnae, de, guv-eu jeq heu nga. Mirkhanqzaq-anr lavcawv luf-eu, mirkhanqzaq Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq taef-aer maqngeur, Kalizaq-anr khawf lavcawv luf-eu. Teumirnae, maqsiq ghawqmya ghaq nuima khaqduq ni ghae heu mawf nga. Nawr Miqyaer tanqshar-eu hae, ghaqkhaer deuq shar ngae aqyawfmaf za-euq lof-aer aqdui shar nar aqdui khawf za taef-a. Aqmeq. Haleluya! Yeqsur tsawrmyanr uqmov haeq gar nawq-eu dawq khar narhaq-eu yawqghaq navluf-anr nuima khaqduq ghae-eu jeq bifnaeq Miqyaer-eu, nuima khaqduq nae ghae-eu jeq, nuima zifdan ni ghae-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq, naeq-anr maqguv-eu, yawzanr maqguv-eu, shaqzanq-anr maqguv-eu, aqcawq-anr maqguv-eu, aerkhawf nawq-anr yawzeu baw-awr nae nawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq bipyeuf lar lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae naeq-eu ma. Aqmeq. Arlawq teumirnae khoerjeq shaqzanq yamawr mae de. Shaqzanq yamawr ngae tiqjawr Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, ghofdaef lar-euq baoq nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน Arlawq yamawr mae. Khoerjeq Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer aertaq-euq lof-aer tiqpov par gui ma. Khoerjeq lawr aqduimaf aerma shaqzanq yamawr ngae maqya tsawqguv-ir ni maqya zanqler ni gharduq Sanqpaq Yeqsur sarjax dzaqtaq nga. Arlawq aertaq nga, jav mae de yamawr mae de laer aqjeq laer aertaq laer, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Yeqsur mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Arlawq teumirnae ghaqler-euq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nar, aqdui khawf ghaqler ma. Arlawq teumirnae Yeqsur-anr ghoe-eu, arlawq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-eu, Yawshawr Saflar-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe ngae tiqjawr, aqdui yapuq yamawr, aqdui yadeuv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Arlawq teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, ghofdaef lar-euq baoq nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน Nymr pov-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, ghofdaef lar-euq baoq teu aqkar maeqhu paw tafler-a. Ardanq bae hmq aqjeq laer, dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov jir nya. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, nymq-mr yapuq yamawr-eu gardzaq garkawv-anr ghaqler nya. Smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqkar arsaq yawmuiq-aer saqnya ni daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต De teumirnae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, arhu-anr khawf taf-awr, aqnymr khawf taf-awr, aqkar maeqhu paw arsaq yawmuiq paq-aer saqler nya-eu gar khawf taf mae de. Teumirnae, yawqha ghaq-anr maqngeur, yawqha baoq-anr maqngeur, Miqyaer-euq baoq-anr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe kar-eu. Yaerbof lafkhoer Yeqsur ghofdaef lar-euq teu lawr. Maqsiq ngar narhaq nya. Yeqsur ghofdaef lar-eu teu, aqyawf yawf ghofdaef lar-aq laq? Maqngeur nar, Miqyaer nae bi ghofdaef lar-aq laq? Maqngeur nar, Yawshawr Saflar nae bi ghofdaef lar-aq laq? Aqgeu hmq tsaq-aq? Uqshoe ngaq nae aer-euq lof-aer, ก ข ค ข้อ 4 คือ ถูกทุกข้อ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง Yaerbof lafkhoer Yeqsur aqyawf yawf ghofdaef lar-eu mae laer aerkhawf taq. Aqjeq mirnae aernar, tiqdzerdzaq nar aqyawf Miqyaer mirnae, nar tiqdzerdzaq nar Yawshawr Saflar-euq baoq nae ghofdaef lar, nar Aqda Miqyaer nae bi ghofdaef lar-eu laer khawf aertaq. Nar teumirnae yawluiv luiv-aer ya aer ngae tiqjawr, Aqda, Zaqyo, Yawshawr Saflar laer aer jawr nar ghawqmyanr ni ir mirnae, ghofdaef lar-euq baoq laer taef-aer ma. Ghofdaef lar-euq baoq aer sher. Ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, dzeurlaf ngae maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-awr, ghofdaef lar-euq baoq teu-aq nymq-mr yapuq yamawr-eu shaqzanq-anr ghaqler-awr, ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, aqkar arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani gharduq daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr mae laer Miqyaer dawq maeqnaeq laf-eu mae. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni, heugar maqle minav haeq ngar narhaq mawfnya. Nawr aqgeu tiv-anr jawrluf le. Nawr aqgeu hmq-anr jan le. Ngar kakhof-eu jeq zaghaq-euq ma. Ngar kakhof-eu jeq zaluf ma. Ngar kakhof-eu jeq za ma laer aer-eu teu aqgeu hmq-anr jawrluf le. Aqgeu hmq-anr jawr-eu tsaqlaq? Aqdui Kalizaq aqgeu tiv-anr jawr laq? Nyiq hmq tiq hmq-anr เฉลย tiq hmq hawr-eu nyiq hmq, nawr kakhof-eu jeq za dzeur mae de. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, nawr kakhof-eu jeq za luf-a. Kakhof-eu jeq za dzeur mae aer-eu khoer-aq, nawq-euq saflar. Kakhof-eu jeq za luf-eu aer-eu khoer-aq, nawq-euq daefzir, nan-anr nae yawdaef daef-eu, noeq-eu, sawr-eu, ngaeq-eu, tmr-eu, mr-eu, shar-eu teu-anr aqdui kakhof-eu jeq za luf-eu le. Haeqgar lawvlawv ir ma arlawq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-aer nae 9-awr keuvni tiq nyiq smr, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza. Heu-aq, kakhof-eu jeq zaghaq-eu ma laer-eu, saflar kakhof-eu jeq za gar-aer-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Miqyaer janlar, Kalizaq geuflar, bartirsaq hageuf-eu teu-aq, arlawq, khoerjeq Yeqsur Kali hageuf-eu teu-aq, aqjeq nga, saflar kakhof-eu jeq za-awr shir nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu. Teumirnae heu tiv-anr maqjanr-eu tsawrhaq, heu tiv-anr maqya mr-eu tsawrhaq, bimr mawf mir-a de. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq, nuima lafkhoer, nawq-euq lafkhoer bijawr ler-awq. Haiq khoer mae, ghofdaef lar-euq baoq nawq-euq lafkhoer hageuf anr-eu jeq. Aerkhawf, yawshawr saflar-eu arsiq-anr keuvle nar, teu tiv-anr aermawf maqngeur-a de. Yawshawr saflar-eu arsiq siqle gar, haeq heu tiv-anr aermawf-eu le arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13-anr keuvni tiq nyiq smr, nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya paq-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Heugar beu kakhof-eu jeq mr-eu mirnae za maqngeur-a. Aerkhawf heugar beu nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya ni laejae duidui-awq laer aer ngaq-iq. Tiq hmq tir hmq maqtsaq nya, aqgeu hmq tsaq-awr aqgeu hmq laeq-a heu. Nyiq hmq luf tsaq mae. Aqjox tsaqla aernar, laftav hmq-aq, saflar paw kakhof-eu jeq za gar aermawf-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar gar. Aerkhawf lafov hmq-aq, nan-anr nae yawdaef daef-eu noeq-eu sawr-eu ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu gar, yawshawr saflar-eu arsiq khoer ghoeq siq siqle-eu gar aermawf-aq, yawshawr saflar-eu arsiq khoer ghoeq siq tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Ghoer-eu gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq Ngaeqpar ma arlawq. Ardanq bae-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar za-eu smr siq aqjeq-aq, gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, hawr-eu nuisar of-eu jeq, hawr nae aqcawq naeq-aer cawqcawq ngae ya anr-eu smr jeq aqjeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, hawr-eu yawmuiq jeq mr-eu, hawr nae yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mr-eu smr jeq aqjeq-aq, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Haeq heu-aq, kakhof-eu jeq zani aer-eu-aq, byae-eu garnae kakhof-eu jeq za-awr gaqnya ni, nuima paer-eu garnae kakhof-eu jeq za-awr laqkhaq caer nya ni, nuima nar-eu nuima maqsar-eu jeq-anr buq-ir-awr nae nuisar of-eu jeq zanya ni laejae duidui-awq laer. Teumirnae heu-aq kakhof-eu jeq zaghaq-euq ma saflar. Heu-aq kakhof-eu jeq zaluf ma. Daefjeq daefkawv nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer. Teumirnae haeq heugar aqkar arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni aer-eu-aq, kakhof-eu heu tiv-anr maqngeur, heu tiv-anr aermawf le de. Aqkar saqmuiq ni-aq, Miqyaer-euq mrpoeq lafsawq zani-aq de. Heu hmq baqdanae Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-anr nae 9-eu baqdanae mqtav mirkhanq-anr yajawr le ma. Aerkhawf, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13 heu baqdanae mqtav mirkhanq-anr lekeuv ngae mrpoeq lafsawq za ma. Aqmeq. De, teumirnae nar guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq lawr. De, khoergar maqle keuv minav mirtsaq khoertav jawr ngae nae aqjeq-aq guiqlanq za mae. Arlawq, aqcawq-anr yawshaef byanaeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar yawqha khawf guiqlanq za mae de. Teumirnae kakhof-eu jeq zaghaq ma. Kakhof-eu jeq zaluf ma. Saflar kakhof-eu jeq zaghaq-eu lof-aer daefjeq daefkawv khawf nanr nae guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar lof-aer Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taqlar-awr, Yeqsur Kali-anr lof-aer nanr nae durlar-eu. Teumirnae haeqgar dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq-a laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Ghofdaef lar-euq baoq aqkar arsaq yawmuiq-aer saqnya ni, daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต arlawq. Aqkar mrpoeq lafsawq zani daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq jav mae. Teumirnae nymq-mr pov-aq, kakhof-eu jeq za-eu, saflar kakhof-eu jeq za-eu maqngeur de. Daefjeq daefkawv heu naef saqdaq naef zaq lof-aer daef-eu gar nae kakhof jeq za-awr, Yeqsur Kali lof-aer, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf khoer anrlar gar aermawf-eu le arlawq. Maqsiq narhaq-eu dawq arlawq, nawr nawq-eu daefzir-euq lafkhoer aqjeq parlar mawf-eu nya. Nawr parmawf-eu jeq aqjox-aer par-eu laer noeq-eu le. Dawqpae jawr-eu tsawrhaq nawr aqjeq bi parlar mawf-eu la? Nawq-euq arcar jawr-eu ghaq nawq-anr aqjeq bi parlar mawf-eu la? Nawq-euq armar paw jawr-eu ghaq nawq-anr aqjeq bi parlar mawf-eu la? Ardzaeq-aer yuf coer-a la? Ardzaeq-aer dzaq coer-a la? Maqngeur nar, sheuqjox maqjov mirnae, khaqmae baeflaf-eu mirnae sheuqjox ya jov-a la? Uiqlawr teudeuq khawfni ya parlar. Aerkhawfni-aq, nuima taq-eu, Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-eu Yeqsur-euq shaevdzeuf khoer, yawshawr saflar-eu arsiq khoerdeuq lawr. Nawq-euq paeqzaq nawr aqjeq bi parlar mawf-eu la? Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq, nawr maqmyanr kaq-anr mrlaeq-eu mir-a laer aer-eu aqjeq la? Maqmr lawnmr ghaq-anr mir-a, mrlaeq shaw-eu mir-a. Haeq teu deuq muiqlar parlar ngae lawr, mrpoeq lafsawq jav. มีบำเหน็จรางวัลสำหรับความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ Nar teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer kakhof-eu jeq zaghaq-eu ma, kakhof-eu jeq zaluf-eu ma laer aer-eu gar nae yawkawr kawr par ir ma de. Daefzir muiqlar parlar-eu teu ardeuv artiv nyiq tiv jav nga laer mawrlar. Ardanq bae-eu tiv aqjeq nga laer aernar, mrshawr-eu, daefpov daefpar-eu, kakhof-eu jeq za-eu, saflar kakhof-eu jeq za-eu, mrshawr-eu laer aer sher. Daefpov daefpar-eu aer sher. Heu-aq, tiqghaq-euq lafkhoer, tiqzir-euq lafkhoer tiqpov janr nar ghaq mae, jir mae. Mrshawr-eu heu-aq, Yeqsur Kali hageuf-eu teu-aq, tiqpov hageuf nar ghaq. Saflar kakhof-eu jeq za. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiqghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Heu mawrdo-anr shiqshaq jir aer maqngeur-a de. Ngeur lawnmr-aq, yawawv deuq yawgor gor lar mawf mya, yawtsur deuq yawjae jae-ir mawf mya, yawnav deuq yawba ba lar mawf mya. Tiqpawf-iq maqpar lar nar maqngeur-eu ngar, khoerjeq parlar-eu mawr-iq de. Khoerjeq ma mirkhanq-anr yaerbof dzaw nymr pantaq ngae khoergar jawr-eu ardov lawqnav laer kur-eu tiq ghaq, lawqmir ma-anr nae caevdov le taq-awr nae aqyawf-aq, or, yawflaf ni uqduq zurheuq ni, aqyawf uqduq tsaerkanr khoer-aq, ircuf naeq-aer laftsaf maqtsaf-eu ghawqmya khof khawvlar-euq jeq-a khoer-aq, aerkhawf Yeqsur janlar-awr nae-euq myavduq puf shawr nya laer, uqduq kavjur nya laer cuiv maqgar nawr haw haw muiqlar-a. Teumirnae tiqpawf-iq maqtaf-eu laer nawr maqngeur, aerkhawf lafkhoer nae lafnyir lawr, aerkhawf huiqdzaeq dzae-a. Nar khoermirnae aqyawf, or, Miqyaer tanqpuq heu nav nar muiq nya laer nae, baqlawr mirmr of ler ma laer of ler-awr nae, nawr jeqdmr of ler jeqdmr nae of kov ler nae, arnar lof khoer le gar lo ngeuq ler taq-awr nae jav, lo ngeuq ler taq-awr nae jav mirnae, aqyawfmaf pu nae oe-euq deuq jir mawr ngaq mawr nar ngar, lawqnav laer kur khoerghaq ma laer, awr, smrkhoeq khoerghaq ma nawr khoer diq saef laer bi taeq khoerghaq, ngeur ma khoerghaq ma laer aernaeq. Nar heugar lo mirtsaq-anr naqler taq nae jawrgar maeqhu paw gui nga, Toyota laer gui nar, maqngeur gar ja aer-a de laer aqyawfmaf kur jawr deuq uir naeq nga lawr. Nar maqngeur-iq gui nya ma ngar, sanqbof dzaw-ir paqlaq dawq-anr dur-a de, jav laf tov-aer jeq maqngeur gar. Nar khoerdeuq narhaq-ir ngaq khoer lo ngaq-eu ghaq-anr gar maeqshi paw nar, aqjeq laer boftaq-eu nar, khoerghaq jeq Toyota laer gui, ngaq ngeur gui nya lar nga laer zanqler taq khoer baqdanae khoerdeuq janler taq-awr nae pur le keuv nar, aqgur gaq pu lan siqni gurgaq jir nga. Khoer lawqnav khoerghaq lawr, smrkhoeq khoeq yawbir dawr aqduimaf diqsaef laer tae-eu khoerghaq uvlar taq-awr jawr nga. Aqjeq tanqpuq-aer aqjeq laer kur-a laer Yeqsur laer, khoerghaq-anr tanqpuq nae uvlar le jeq mrcif narhaq lar, guiruiq jir-awr nae, nar, khoerjeq aqyawf jir Kalizaq geuflar-euq taef-aer maqngeur. Aqyawf aqbur jir gar ler-awr nae guiqlanq dawq bimaeq ler-awr nae aqyawf aer ma, arciv ghaq parlar mae. Aerkhawf, lafnyir paw khawf parlar mae. Aerkhawf, lafnyir paw parlar gar navmaqtser-a, lafkhoer paw parlar gar aermawf-a, saflar paw kakhof-eu jeq za gar. Aqmeq. Aerkhawf, lafnyir paw parlar-euq khawf ni-eu haeq heu, artiv nyiq tiv tiqtiv nga teu, uqshoe-aq kakhof-eu jeq zaghaq-euq ma, nymrpov-aq kakhof-eu jeq zaduf ma, uqshoe-aq mrshawr-eu, nymrpov-aq aqjeq-a, lavshawr-eu, nuima lavshuif-eu, nanr nae yawdaef daefshuif-eu daefshawr-eu arlawq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu arlawq. Khoerjeq heu-aq, uqshoe mrshawr-eu khoer-aq tiqzir-eu lafkhoer tiqpov. Aerkhawf, lavshawr-eu heu-aq, nanr nae maqshir tiqzir yabi lavshawr-a. Ghofdaef lar-euq baoq nae yabi lavshawr-a arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Nawmaf mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer taqdaef. Nuima yawshuif bi lavpar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Haeq heu tiv mae, aqduimaf nymq-mr yawkhav-aer jaluf-eu yawshawr saflar-eu arsiq-aq heu-aq, lavshawr-eu, nuima lavshuif-eu, kakhof-eu jeq zani laejae-eu laer aer-eu-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu gar arlawq. Teumirnae, muiqlar parlar mawf-eu shaqdaef shaqnar ya anr-a arlawq. Teumirnae narhaq-eu dawq teu mae, nawr aqdir muiqlar parlar mawf-eu ma laq? Nawr muiqlar parlar mawf nya laer aer-eu teu. Aqjir ngaq mawr lafmyav-anr dawq-awr nae jawr-eu khoer, smq mawr-aq, zawma laer noeqtsaev nga. Lafmyav-anr armyav mawr dawq yaf-eu dawq-eu tsaq. Aqjox siqnya yawdov-aer gaqhaw mirnae laf. Smq mawr zawma laer noeqtsaev-eu noeqtsaev-eu taef-a. Aerkhawf maqzaw ni-eu gar dawqdawq jawr nga. Ghawqmya ghaq ngar muiqlar parlar mawf mya laer noeq-eu khawfni-eu kuirtof maqciq dov ghae nar lawr, maqmr ir nar, aqyawf tiqgar jawr-a de. Nawr aqdir muiqlar parlar mawf-eu nar, kuirtof ciqdov ghae-awq, zawdov ghae-awq. Nawr aqjeq ghae-eu khaqpaq naeq-aer paryaf mawf-eu nya. Heu aqdir aqmar pyeuflar-eu garkawv, sanqpaq paqlawr Irjirtuv-anr khaeq-awr khav-eu jeq keuvle ngae khaqpaq haqbi dovlar nga. Teumirnae Morseq kur nae, Morseq-or, nawq-eu Miqyaer shar-awr nae khaqpaq bi byov-ir sher laer nar, Morseq narhaq nga. Aqmyan bi byov-ir mawf nya, nyirshawq laer aernaeq nga. Sharsuq nyirshawq, mir mrcif-aq khaqpaq naeq-aer yaf mawf-eu jeq nga arlawq. Mrcif khaqpaq naeq-aer yaf-eu laer, nawr mrcif khaqpaq naeq-aer yaf-eu ghae le laq? Nawr muiqlar parlar mawf-eu jeq nyirshawq laer aer aer par jawr le siq laq? Iqnan nae danqbae-awq. Iqnan nae danqbae-awq. Khaqpaq naeq-aer taqpar yaf. Khaqpaq nawq naeq-aer taqpar bi yaf. Ghofdaef lar-euq baoq aqkar arsaq saq yawmuiq-aer saqnya ni, daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต arlawq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-aer nae ghoeq-eu keuvni tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-eu maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaevkhar maqza. Teughaq saflar paw kakhof-eu jeq-aq, tiqpov tiq ghaq daefzir lafkhoer tiqpov teughaq mr-eu shar-eu baqdanae za-eu maqngeur. Aerkhawf nyiq jeq tiqjeq jav arlawq, nanr nae guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu de, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf anrlar duidui ni, saflar kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arlawq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr byaer-awr, daefjawf daefcawv-eu khoer lawr, khoer-aq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq nga. Nar, yawmuiq jeq mr laer arlawq, khoerjeq maqmuiq-eu jeq maerjuir juir-eu jeq-anr byaerdzae laer maeqnaeq laf-awr nae, yawshawr shawr-aer yawzif zif-aer daefnya ni gharduq, Guiqlanq yawdzanr arlawq Miqyaer-euq baoq maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, ghofdaef lar-euq baoq aqkar arsaq yawmuiq-aer saqnya ni daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต Teumirnae daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq teu arlawq ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq aqjeq jeq nga laer nar, ardanq bae-eu jeq tiq nyiq smr, ghofdaef lar-euq baoq dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีต Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq, ghofdaef lar-euq baoq nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, ghofdaef lar-euq baoq aqkar arsaq yawmuiq-aer saqnya ni daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต Myavnuiv nuiv taeq-awr uqduq tanqnymr-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Da Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Mrshawq ngaq ha tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq baoq, bi ghofdaef lar-euq baoq, ghofdaef lar-euq baoq teu-aq, dzeurlaf-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu mae laer aer-eu lof-aer, heugar iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq tiqghaq nav dzeurlaf-eu jeq nae bi paftawf taq-awr nuima maqsar, laqkhaq maqcaer, khaeq-awr khav-eu lafkhoer yajawrluf nar, nawr puirpyaeq naeq-awq, puirpyaeq naeq-awq. Nawq-eu baoq nae, ghofdaef lar-euq baoq nae puirpyaeq naeq-awr nae bibuq-ir-awr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha-eu iqbax dawqtawvluf nawr lafyaq-anr taftaeq ler mae, sivdzae jir mae laer aertaq gar ngaq ha jan ma. Hawr nae nawq-eu baoq teu-aq, nymq-mr ngaq ha yapuq yamawr-eu gardzaq garkawv aqsurghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae guirdeuv yadeuv luf-eu law maqsiq, shaqzanq yamawr luf-eu law maqsiq, nawq-eu baoq nae, ghofdaef lar-euq baoq teu nae cawba-awr nae bi ghaqler nya lawr. Hawr nae, Aqda-or, ngaq ha-eu daefzir lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu, artiv gorlar mawf-eu, tsawrkhav khavlar mawf-eu, yawshawr saflar-eu arsiq khoer maq ghoeq siq khoer maqsiq le luf-eu khoer siqle nyani gharduq, ngaq ha-eu daefzir Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf khoerdeuq ngaq ha-eu lafkhoer anrlar nyani gharduq, arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani mrpoeq lafsawq zani gharduq, Miqyaer nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nyani gharduq, ngaq ha-eu shaevdzeuf-anr maqmuiq gar lavmuiq-eu nawq-eu baoq, ghofdaef lar-euq baoq cawba nya mae laer ngaq ha jan-eu ma. Teumirnae iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq nawq-eu ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae bi ghaqler nya lawr, bi deuv ghaq nya lawr, nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr, nawr cawba naeq lawr, nawr sheuqghae naeq lawr, khof oer dzeur-ir naeq-aer yawoer yawdoer yawjawf yawlaf yawcaf yawnuiv yawqjeq navluf byaerdzae yaf-awr, khofshuif dovle-euq nae yawshuif yawmuiq yawmuiq yawjaq nawq nae laeqhmq taq-eu jeq-anr taemi nyani ghofdaef lar-euq baoq nae cawba naeq lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.